Mas nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua ntawm no. Mas lub sij hawm hnub no kuv yuav siv lub sij hawm tsis ntev los teb ib nqe lus luv luv rau peb sawv daws, es kom peb sawv daws saib hais tias qhov tseeb yog li cas. Muaj ib txhia mas kuv yeej paub hais tias nej yeej tsis nyiam thiab nej yeej tawm tsam txoj lus ntawm no, ces nej thiaj nrhiav lub ncauj hauv kev, nrhiav ub nrhiav no los rhuav, los hais tsis zoo rau tes dej tes num ntawm peb pawg ntseeg no. Mas lub sij hawm hnub no kuv yuav los teb nqe lus uas nej hais tias Hlob Vaj Fwm niam txwv tsis pub peb ib tug twg qheb qhov muag rau lub sij hawm thaum peb nkag mus ua qhoj xom nyob rau tim roob. Mas hnub no kuv yuav los teb cov tib neeg uas nej nug, nej tau hais tias Hlob Vaj Fwm nim tsis pub peb ib tug qheb qhov muag thaum peb nkag mus nyob qhov thuaj xom. Qhov tseeb tseeb tiag lawm yog li cas? Kuv yeej paub tias coob leej coob tug xav hnov lo lus no thiab xav paub lo lus ntawm no hais tias puas muaj tseeb li ntawd. Vaj Fwm hais tias kom txhob qheb qhov muag tiag los tsis tau hais. Mas hnub no kuv yuav los teb nqe lus no rau peb, rau tus uas nug lo lus ntawm no thiab hais tias tseeb tiag lawm, Hlob Vaj Fwm kom qe qhov muag tsis pub qheb qhov muag kiag li los? Hlob Vaj Fwm tsis tau hais tias kom peb tsis txhob qheb qhov muag no na. Peb yeej tsis tau hnov ib lo lus uas hais los ntawm Hlob Vaj Fwm lub qhov ncauj hais tias kom tsis pub qheb qhov muag, es txawm yuav muaj dab tsi tshwm tuaj los kom txhob qheb qhov muag. Peb tsis tau hnov ib lo lus no kiag li. Hlob Vaj Fwm yeej tsis tau hais ib lo lus hais tias kom nej tsis txhob qheb qhov muag. Ib pliag kuv yuav muab pov thawj los rau peb saib. Mas nyob rau lub sij hawm ntawd mas peb cov uas tias mus koom ua ke ua lub luag hauj lwm no, mas sawv daws lom zem xyiv fab xauv npo, mas sawv daws nim luag hiv hiv hom hom zoo siab tshaj plaws. Mas nyob rau lub luag hauj lwm ntawd mas peb sawv daws nyias tos nyias lom zem. Thaum ntawd mas tsis nco muaj ib tug hais tias nim zoo li ub li no, tsis muaj ib tug los hais tias nim yog dab, tsis muaj ib tug nim tias niag dab ntawd nim yog Vaj Fwm, yeej tsis muaj ib tug hais. Mas hnub no kuv yuav los muab pov thawj rau peb sawv daws saib hais tias Vaj Fwm yeej tsis tau hais rau peb ib tug twg tias kom txwv tsis pub peb qheb qhov muag. Mas peb txhua leej txhua tus nyias tos nyias paub, sawv daws paub txhij paub txhua ua ke. Nyob rau lub sij hawm ntawd Hlob Vaj Fwm hais li cas? Na Hlob Vaj Fwm tias yog hais tias nws los ua heev rau peb tshaj qhov uas tias Vajtswv tso cai rau nws ua lawm lossis ua dhau cai dhau hwv lawm ces kom qheb hlo qhov muag no puas yog? Txhua tus uas nyob rau lub sij hawm ntawd, nyob rau lub tshav tiaj ntawd na, kuv ntseeg tau tias peb yeej hnov txhua lub qhov ntsej. Tiam sis hnub no ua cas ho muaj ib co ho hais tias Vaj Fwm nim txwv tsis pub peb qheb qhov muag no mas nqe lus no mas ntshe peb tuam mom lawm. Es hnub no kuv los teb nqe lus no rau nej, los teb meej meej rau peb hais tias Vaj Fwm tsis tau txwv tsis pub peb qheb qhov muag hlo li. Tiam sis Vaj Fwm hais rau peb tias yog nws ua dhau cai dhau hwv lawm ces kom peb qheb kiag qhov muag saib no na. Mas ntxiv no mus kuv yuav muab pov thawj rau peb saib hais tias Vaj Fwm yeej tsis tau txwv tsis pub peb qheb qhov muag. Tiam sis Vaj Fwm yeej hais rau peb tias yog nws ua dhau cai lawm ces qheb kiag qhov muag peb thiaj pom. Txhua leej txhua tus uas nyob rau qhov ntawd yeej hnov. Hnub no kuv xav kom peb cov txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua ntawm no, peb los mus saib hais tias qhov tseeb yog li cas, qhov cuav yog li cas, leej twg yog tus tseeb, leej twg yog tus cuav. Mas cov kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua ntawm no, thaum nej saib daim video ntawm no, clip video ntawm no lawm, kom nej paub hais tias qhov tseeb yog li no. Cov uas lawv hais tias Vaj Fwm txwv kom tsis pub leej twg qheb qhov muag, cov ntawd yog cov tseeb, los yog peb cov yog cov tseeb. Kom nej saib zaj video ntawm no ua pov thawj qhia hais tias Vaj Fwm tsis tau txwv kom ib tug twg qe qhov muag tsis pub qheb. Es hnub no kuv thiaj los teb nqe lus no rau peb luv luv li no xwb es peb saib pov thawj ntxiv mus tias yog zoo li cas na. Peb los saib ua ke. ถ้ามันทำเกินตอนที่มันเหยียบเราเนี่ยเปิดตาออกมาดูเลยนะคะ เผื่อจะเห็นความสว่าง จะได้วิ่งตามความสว่างไป จะไปกลัวทำไมนะคะ แล้วถ้าหากว่าพอแสงสว่างมาปุ๊บแล้วเนี่ย มันก็จะ เราปิดตาผี เรามองไม่เห็นแล้วเราก็ไม่ได้ปิดตา สำหรับเยาวชนผู้หญิงผู้ชายทั้งหลายจำนวนต่างครอบครัวเนี่ย ปิดหูปิดตาปิดอะไรอย่างเงี้ย บางที Yog li ntawm no, tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws uas nyob rau saum huab saum cua ntawm no, thaum nej pom nej tau saib li no lawm, nej ho xav li cas lawm? Nej xav hais tias peb dag los yog lawv dag? Mas hnub no zaj teeb meem uas tshwm ntawm no nws twb ntsiag lawm ntev, tiam sis hnub no ho muaj ob tug kwv tij tau muab zaj no rov qab los mus ua rau kom kub ntxhov tawm tuaj. Ces yog thaum rov qab kub ntxhov es muaj cov neeg rov qab nug tej lus no ces hnub no kuv thiaj xav tias yuav tsum rov qab muab zaj no coj los ua pov thawj rau peb sawv daws tias tseeb cuav li cas xwb. Mas qhov ntawm no thiaj li muab tham li no rau peb sawv daws es kom peb paub cai hais tias qhov tseeb yog qhov twg, es kom peb saib, peb cov uas nyob saum huab saum cua ntawm no peb tsis txhob mloog ib tog lus, peb saib ob tog lus tias seb lawv hais li cas thiab peb hais li cas, qhov tseeb zoo li cas, qhov cuav zoo li cas. Mas qhov ntawm no kuv thiaj li muab coj los nthuav rau peb sawv daws tau pom tau saib tias lawv cov lus uas lawv hais ntawd kom peb foob txim rau peb ntawd, nws tsis tseeb tag txhua yam. Mas nej cov uas nws yog cov neeg sab tod, tus ob tus peb lawm, tus plaub tus tsib lawm, xav kom nej ua tib zoo saib ua tib zoo xyuas, nej tsis txhob lam mus nrog lawv ua ib nqag. Yog nej nrog lawv ua ib nqag, nej tsis saib qhov tseeb qhov cuav, ib tsam nej yuav yuam kev li nkaus lawv thiab. Es muaj li no xwb, ua tsaug ntau sawv daws.